62% nyuruh bangun jam 5 pagi. Itu masih gelap banget loh. Udah gitu kan gerimis ya. Jadi mendung, jadi gelap banget. Nih Kule punya videonya. Good morning. Masih gelap. Di sini hujan, gerimis. Gelap amat, iya kan, gelap kan. Ini tuh masih gelap banget. Mungkin harusnya jam 5 itu udah ada matahari muncul. Cuman karena ini lagi mendung, lagi hujan, gerimis. Nggak hujan sih, gerimis. Jadi gelap. Ini Kule pas bangun itu ya rasanya tuh kayak masih setengah sadar. Jadi ini laporan kegiatan saya ya, Bapak Ibu sekalian.